Mba'étepa la ojehúva ndéve? Mba'éta piko. Chekuerái ramo. Mboy vésema piko arova kokyha hendágui. Ha pe jagua, ñande apysaitépe jeýnte ou oñarõ. Ha remoaingui katu chugui la ñande kyha. Ha mba'éiko reipota ajapo? Ndaipóringo ótro kuarahy'ã jaha hag̃ua. Ha ma'erãiko upéicharõ reru ko'ápe? Amo oĩ haguépe niko mombyryve kuri jaime la jaguágui. Nerehendúi piko? Ha tuichave niko. Tuichave. Mba'épa la tuichavéva? Ko kuarahy'ã ñaimeha. Pe ojagua ndive ñaime. Ekirirĩna. Ha péina pe jagua okirirĩ avei. Ha'éko oñarõ ha okirirĩ mantérei. Okýtapa ndokymbo'ái kóa nde. Guyrakuéra niko osẽmba. Oveve joa hikuái. Péa he'ise okytaha hína. Mba'e guyra piko nde rehecháta? Ha pya'éko ohasa umíva. Moõ piko nde rehecháta mba'eve? Ko tiémpoma ha akúnte hína. Nahániri guasúi katu. Oime va'erã pe mitã ijuheiete nde. Térãpa oiméne iro'y mba'e hína. Mba'éicha piko iro'ýta ko haku guasúpe? Oguerahákue voi ipóncho avei. Ani chéne ko iro'y. Ahechaga'úma chupe. Aipotáma ou. Ha pe guerra porquería ojejapo rei. Ha pe jagua nokirirĩmo'ãi voi ai. Péina oñarõ jeýma hína. Amarañáiko nde rorovia jeýnte la nde kyha ijupýkogui upéicharõ. Ko ára hakúko la ñanemoĩvaivéva. Ha mba'e katu piko upéicharõ? Ndaro'ýire niko ko'ág̃aite. Nde ramo, jamboy'u va'erã pe jagua. Jagua kuña ere va'erã niko. Ha jaguánte avei niko. Jamboy'u va'erã hénte niko che ndéve. Emboy'úna nde. Ma'erãiko chéve ere. Ipochy jeýma. Jamboy'u va'erã hénte niko che. Jagua kuña ere va'erã niko. Ha pévango kuña. Ha jaguánte avei niko. Tekotevẽ ñaimboy'u. Okýtama. Hyakuã piro'y asýma yvytu. Mba'evéngo nahyakuãi. Hi'ãntema hayvimi'ĩ ñandéve. Ñande jukapátama ko séka. Umi planta mimíko ya no aguantavéima. Oipotaitéma opa la guerra. Ndavy'ái ko'ápe ramo. Ha nde niko guerra voínte la reikuaáva. Nereñe'ẽi ko otra kósare che karai. Ha pe mitã niko oĩ upépe. Ha mba'éiko jajapóta? Ah, che pypy'a che jopy. Oñarõmba rei jeýma pe animal. Hi'ã ko che pe isãra oĩgui. Reñapytĩ rei niko upéicharõ. Mba'eháiko nde repoírinte chugui. Tove, okañýne. Ha ñambyasy upéi la ohóra mba'érõ ñandehegui. Ha rejekeha mante niko chugui. Epoi chugui. Máva piko hasẽta la nde jagua g̃uaig̃ui rehe. Amondéta hese peteĩ kamisa tuja katu. Rekalukáma. Ndaikatuvéi ñañe'ẽ nendive. Máximo kamisa tuja amondéta hese. Ikatúko upéicharõ noñarõvéi mba'e. Upéva katu. Oimo'ãta ijára ou. Ohasa jepe che. Ha'éta pe karai Jacinto-pe togueraha pe jagua hógape. Ahechasevéma iko'ápe. Los guyrángo hyapúnte. Ndajahechái. Moõiko jaikuaáta mba'épa umía. Nderehendúi piko nde? Ndaikuaái. Ndaikuaái voi ahendu va'ekue. Che ahendu porã gueteri. Guyra osẽrõ oje'éva okytaha. Ha hi'ãnte va'erã okymi ahecha ko gotyo. Cháko jeýma. Ma'erãiko reipota oky umi rupi ko lugar nde vaíva ndaje. Mbói ha opaichagua vichokua. Ha ñati'ũ ave heta oĩ. Ha upévante piko la eikuaáva. Ha upévante. Mba'éiko la reipotáva ha'eve ndéve. Tengo esperanza la rehekáva che karai. Upéva la reipotáva. Ha chéke tame'ẽ ndéve. Ndaipóri jajapove va'erã. Cándida, nde niko nderaha'arõi voi la nde membýpe. Ha oho guivéngo ndouvéi ramo. Ndaipóingo niko he'íva ndéve omano hague. Ha nde reiko reanunsia. Ko'ẽrõite ojeréta nderehe umi mba'e vai repensáva hína. Ymángo ndaupéichai va'ekuénte. Yma. Aipota che ra'y ou jey la ñorãirõhágui, romba'apo jey hag̃ua oñondivepa kokuépe. Aipóno oñepyrũ jeýma aipo animal. Ñande reja vaieténgo péa ramo. Aháta che águi. Og̃uahẽ'ỹva ñandéve ko ndajaikuaái voi hína. Ha pe esperanza ko ñamantene va'erã. Ndaiporivéima la jajapo va'erã. Che aháta. Terehópy upéicharõ. Aimete jey ahecha. Nde voíngo ere la ohasaha ko'a rupi. Ha ohasa ningo. Tohasáiko. Ndénteko opa mba'e rei rehendu. Aháma che viejo. Nde pochy mba'éiko. Mba'éiko ojehu ndéve ramo. Che rehe'ỹ pio mba'e nde rejapóta. Remano va'erã. Che aháta kokuére. Mba'éiko taita. Che irũ. Taita, chéngo aháma hína. Voieterei ningo gueteri. Ndofaltáipa ndéve mba'eve. Eju che ra'y, ja terere'i raẽ. Ñane ko la rohoína taita. Okyhyjéva ko pya'eve omano ñorãirõhápe. Pe pya'e ha nde jejagarraikái va'erã lo volípe. Reju jeýne katuete che ka'ay. Ndaha'éiko tuku la guerra taita. Nerestreñamo'ãi upéicharõ. Ñande mboriahu ko guerrapente voi jaiko ha jaikove. Ani che neipuku de mala guerra. Ikatu opa mba'e oiko. Añembohéra ótro taita. Mba'upemi upéva piko. Upéva ajapóta. Mba'e la rejaposéva. Upéicharõ mama ndoikuaamo'ãi sapy'a che mbokuárõ lo boli. Ndovaléi umíva rejapo. Nde réra, che réra avei. Ani chéne repyta umi rupi. Aimo'ã ko okyséva taita. Aréma ñaikotevẽ mamíre. Ág̃a ótro takuere'ẽ tiémpope jajotopáta jeýmane ko'ã rupi. Mama ko ndoipotái aha. Kuña ko ndoikuaái heta mba'e. Ñande kuimba'e jaha va'erã ñane retã ñadefende. Nde ndaha'éi sandía yvyvy. Ani rejepy'apy. Oky porãramo ko ikatu pende rupyty chákore avei. Que sea pende y hetáta. Mamánte ko la che py'apymíva taita. Ani rejepy'apy. Sapy'a ndajajuechavéiramo g̃uarã taita, reikuaáma. Mano ko nañahenói voi. Reju jeýta che ra'y. Tahána che upéicharõ taita. Nderemanoichéne. Jeroviárõ nderehe ha Ñandejárare. Ndaha'éiko tukuchíli en la guerra taita. Tereho. Ejedespedi nde sýgui avei. Mba'éichapa mama? Kóa ndaha'éi ku mba'e renda che memby. Mba'éiko reipota ko'ápe? Aháma ko mama. Angaite oúma va'erã che piarigua mama. Ajúnte ko ajedespedívo. Mba'épa ere mama? Ha mávapa omongarúta pende jaguag̃uaimíme hína? Térãpa nde resarái ichugui? Ha'e nemoirũta mama. Anichéne nde reja. Che memby, mba'éiko nerekañýi mba'e? La guerra ko ndoguerúi mba'e porã. Ha nde pe'áta avei orehegui. Oĩ piko oĩ la okañýva pe ñanandýre, pe naranjatýre. Ha ndéko upéichante avei rejapo va'erãmo'ã. Che ko aju jeýta, mama. Ha'ete okýtava katu mama. Ha'ete. Mama, aháma va'erã. Ndovaléinko che memby ore reja. Ndaikatuvéima guevívo. Ha'e jepéma che irũnguérape ahataha. Chéve nacheinteresái la guerra. Tomano la omanóva. Aju jey va'erã ko mamita. Opytána che memby orendive. Ndavy'aiete arãngo la rehórõ che. Ha rehóta piko. Amoĩva ndéve pe vosápe pende abuelo Poncho. Aju jey rirénte aiporúne mama. Nde ro'y va'erã ko'ág̃a. Ani ere. Aju jey va'erãko. Pe pyharekua ro'ýko ikatu ho'a nde ári, mi hijo. Aháma che ógape reho mboyve. Nañanimái. Ko che korasõre ita rire ojekáva'erãmo'ã. Avakapi rire katu osorova'erãmo'ã. Anína upéicha, ti mamita. Mba'éiko la ojehúva ndéve? Avy'avéma ikokyhápe che. Jaime porã ningo. Javy'a ningo hína. Osopotaite katu hína la ñande kyha. Tekotevẽ jaru ipyahúva. Kóa ja nome'ẽveietéma. Ndaitujaitéi ningo. Ñande pohýima la entre los dos. Aguantái ko mba'e hakúnde. Ndéngo mba'eve voínte nderaguantái. Ha'éi upéva, ndavy'ái nde Ramón. Mba'éiko ojehu pe jaguápe? Noñarõvéingo. Ojekuaa piko. Oanunsia ama osẽ jave hikuái. Ekirirĩ porãve. Mba'e rei jeyma la eréva hína. Nde reipotãite añe'ẽ pe mitãre, upéva la ne problema. Ry'aieterei katu. Rejekeha rei. Umíva ko mavave norremediái. Ndévengo añe'ẽ. Mba'evéma nacheinteresavéi. Aréma oĩ ni nañe'ẽsevéi ramo. Sapy'ánte ha'ete reikuaáma voi la omano hague mba'e. La mano niko pya'e ohasa ramo. Hapykuerépe opytávante voíko la ñande jopýva. Ay, aipója g̃uag̃uaimi. Akói hasẽ ha oñarõ yma ha'e oho guive. Ha'ete voíngo ku oikuaáva mba'e. Ha la oiméramo omano. Manóguiko nañakañýi ramo. Ndokymo'ãi. Ndokymo'ãi ramo. Reha'arõ rei. Ni nda'yvytúi. Ndaiporivémaiko la jajapova'erã. Hyakuãma katu ko hína. Ha hyakuã reíntema. Ndokymo'ãi. Péva nde lájantema, Ramón. Jaha'arõva ko ndouséi. Che ymámi ai ha'e a medida que ndokyvéi oky'ag̃ui. Péro ko'ág̃a ahecháma. La jaha'arõ, jaha'arõ reíma. Mandu'ápe ko nañamopu'ãi omanova'ekue. Kóva ko okýtama ñandéve. Ndajavyichéne Cándida. Che ko ymamíma aiko hague la kokuére. Aikuaapáma la okýtaha mba'érõ. Ág̃ante ko ou jey va'erã che ra'y. Ahecha jey va'erã chupe. Kokuepegua ningo heta mba'e oiméne reikuaa añete. Péro chéngo isy. Mba'e la jajapovétava? Mboýma oime va'erã la omanóva. Ha ko'ág̃a Ramón, ha'e ohóma avei ñandehegui. Ajépa nde reko rei. Haku jepe ningo añete. Ohogue ha'e ko ára haku nañanderejavéi ramo. Ah, vyrorei ningo umía. Chéngo ahechasemi jeýnte ichupe. Ndaiporivéma jajapo va'erã. Ere jeýma la vyrorei. Ha mba'éiko reipota ha'e? Eréna ñanembovy'ami va'erã. Nerundietéma la ne esperanza, Ramón. Chéve ja péicha guarãntema. Mba'e ñande jaikuaáta ko mombyryete ñaimehápe. Ni umi noticia reruha ningo nañanderechamo'ãi voi la ou jave. Moõiko jaikuaáta. Ni umívapa oime oikuaa pe mitãpa oikove térãpa mba'e. Ág̃ante ñorairõ opáne ha jaikuaáne chugui noticia. Mavépeko noimportái la ñande jahasáva ko'ápe. Mba'éiko ojehúva ipojaguápe. Omano mba'e piko. Ha noñarõi niko hína. Omano ha'énte ningo che. Ma'erãiko reikuaase. Noñarõvéi haguérente piko eréma voi hese upéicha. Ha ma'erãve piko reipota oñarõ. Ha má piko he'i ndoipotaha oñarõ. Nde niko reme'ẽ chupe la mitã otujákuri. Aipo ohetũ hag̃ua ndaje. Mba'éiche piko ame'ẽ ichupe ao tuja. Ha ndénko erékuri upéicha rejapotaha. Ah, che rejápe. Hasypeve arova mombyry porã pe ñande kyhápe jaguái. Che myakã rasýpe oñarõ jave. Nde niko mba'eve voi nerehenduséi. Mba'e la jajapovétava. Oĩ la ojehúva pe jaguápente. Oñarõ jepi ningo ha ko'ág̃a katu okirirĩete hína. Ha'eténte vaicha chéve peteĩ díape og̃uahẽtava oúvo pe mitã ñane rendápe. Chéve ja péicha g̃uarãntema, oúke ndoúi. Aháta ahechami aipojagua. Ha mba'éiko la ko'ag̃aitereínte repena hese. Oiméne ko'ág̃a haku mba'e la nembotavyraívama hína. Ojere voi upéicha ojapoha ñanderehe koichagua tiémpo. Hi'ãntema oky'ymi ñandéve aje. Pe jagua noñarõvéi. Ha ma'erãiko repena hese. Oiméne reme'ẽ chupe la otuja ra'e ha oñekonsola hese hína. Nde Ramón, hasy niko pe jagua. Rehechápa? Oĩ la ojehúva ichupe hína, ha'e voíngo ndéve kuri. Mba'éiko ikatu jajapo ijugui? Upe japenáta hese. No, Ramón, noiporãi ko jagua. Ha mba'ére la ko'ag̃aitereínte nekebranta piko? Ha omanótango Ramón la nañapenáirõ hese. Ko jagua ñembotavy. Ha nde ra'y mba'e ningo. Mba'éichaiko nerepenamo'ãi hese? Ha ko'ag̃aitereínte upéva nekebranta ndéve. Ỹramo ko omanóta ha'éma ningo ndéve. Ha mba'e la upéva? Todos los días niko rejekeha chugui. Oime'arã ko oñehundíma raka'e pe che memby. La iporãmíva niko nde nderepensái voi. Upéva ndejukapotámava. Tereho, Ramón, eraha pe, pe jaguápe oñepohãno hag̃uáme katu. Emañamína nde. Ko ama de porquería ko nog̃uahẽi. Oiménepa la ndovy'aivéva cheheguínte. Nde katuete regana. Ndaikosevéima péicha. Nde antojo rehe ajesegi. Pévantema voi la ofaltáva. Che aháta aipohãnouka jagua. Ha la che ra'y mba'e peichahágui og̃uahẽrõ piko nachejuhumo'ãi. Ára ko jagua nde. Ha'etépe ko ou hasyete. Ofaltave voi ko la ñane quebrantávarõ. Oiko inunga la nde rymba jagua nde karai. Ndoi'uvéi ra'e. Aréma piko ndoi'uvéi hague. Ni ñandéve g̃uarã ndaiporivéi la y piko ha che aikóta mbo'u jagua hikóni. Jajapóntena hese la ikatumía. Ág̃a oimérõ idía g̃uahẽ niko omanótante voi. Nde, don Jacinto, mba'éiko reikuaami la guerra-gui? Guerra-gui? Mba'eichagua guerra piko? E'a. Mba'éicha piko nde reikuaamo'ãi? Ha nde piko na'ĩra reikuaa? Opáma ningo la guerra. Ha ñaha'ã ndaje mombyry umi bolípe. El 12 ndaje opaitéma ra'e. Dos día ojapo Ramón. Ha mba'evéiko ndeikuaái la guerra-gui? Opáma ningo Ramón. Ha este día ko mba'e día? El 14 ma ningo ko'ã, dos día ojapo. Ha che ra'ýngo don Jacinto ndouvéi. Ha mba'éiko ja'éta ndéve che? Mba'e? Heta gueteri voíko oĩ hína oñorairõva frente-pe ramo. Naenteroi voíko oikuaáma la guerra opa hague. Oréngo amo ógape mba'eve ndoroikuaái. Ko'árupi ja ojeikuaapaitéma. Opáma Ramón. La nde ra'ýngo a lo mejor ou jeýta Ramón. Ha la che jagua g̃uaig̃ui piko okuera jeýta. Ha ñañeha'ãmbaitéta hese. Ha pe mitã niko oheja va'ekue ore ojagua roñangareko hag̃ua hese chupe. Jasalvákena don Jacinto. Mba'éichapa, mba'éichapa che sy? Mba'e pueblo piko kóva hína? Ndereikuaái piko moõpa la reju upéicharõ? Aréma ko asẽ hague che sy. Mombyry jaháramo ko hasy voi jaikuaa hag̃ua mamoitépa ñaĩ. Mba'éiko nde rehói oporandu otro hendápe mba'e? Oiko che aikuaáta. Mba'e la reikuaaséva piko? Caballerokuéra róga moite hína. Soldado Máximo Caballero gentekuéra oĩ árupi. Ha ndéiko máva. Ma'erãiko reikuaase upéva? Che ningo cartéronte che sy. Tembijokuái. Che membýko héra Máximo Ramón Caballero. Ne hénte piko upéicharõ la soldado Máximo Caballero. Máximo Ramón Caballero. La soldado Máximo Caballero ko omanókuri frente-pe. La che memby héra Máximo Ramón Caballero. Ne memby piko. Mba'éichaiko omano. Ikorasõ ojagarra chugui peteĩ bala. Mba'e parte piko. Ikorasõ. Pe ijasu gotyo. Mba'e ijasu piko che aikuaáta. Moõ gotyo piko opyta la ijasu. Ne memby piko la el finado che sy. Che membýko ikorasõ va'ekue ipécho mbytetépe. Ha che apokomi va'erã hese michĩmíme. Ndéiko rehecha la ikamisakue. Na'ãme aru voi. Oñeme'ẽkuri chéve sapy'a reipotáramo g̃uarã. Ikua. Pe mbytetépe ikua. Ne memby piko. Ko'ápe ko la kuimba'ekuéra upéicha memete voi héra. Ndaha'eichéne che memby. Eraha jeýnte pende kuatiágui. Ha pe kamisa vaikue emombo pérupi. Máiko oipotáta la imemby aokue. Mba'éiko ojehu ndéve? Mba'eve. Amañánteko hína. Iporã pe ára rapo. Nahániri katu. La ára rapo ningo oĩ amo gotyo. Amañánteko che rapykuévo aína. Nderehechaséi piko kuarahýpa mba'éicha iporã pe oikekuévo. Chéngo amaña nde che rapykuévo. Ñaimo'ã ko okyséva. Pyry'aiete. Oiméne okýta mba'e. Oje'e voíngo la mbyry'ái ñanembotavyraiha. Ha'etépe la ñande kyha noĩri kuarahýpe. Péro osopotaite hína. Mba'e día piko ko'ág̃a? Che apa, hasy piko ndéve pende pyti'a? Mba'e díapa ko'ág̃a ha'e niko ndéve? Moõiko che aikuaáta. Este día niko 14 de junio añete. Ikatu gueteri. Jaha'arõkuaa gueteri pe oho va'ekuépe. Opáma ndaje la guerra. Mba'éiko reikuaami la guerra-gui? Osesa. Opáma piko añete che papá? Mba'éiko la eréva? Che pyti'a hasy chéve. Opa piko. Osesa. Ha la guerra-gui piko mba'e reikuaami? Che ndaikuaái mba'eve. Pyharétama. Ndavy'avéima ko'ápe. Nachepytũséi ko'ápe. Jahámava'erã ógape. Ha nde mba'e reikuaami? Ndéve ko añe'ẽ. Mba'éiko reikuaami ha'éko? Ahechákuri peteĩ panambi omanova'ekue ramo. Ha upe aja ramombo mombyry. Ha oho piko? Ni upéicharõ ndohóipa reikuaa. Upémarõ ahapy pe tatakuápe. Ñandejára. Ani upéicha ere che papá. Ñañembo'e mba'e. Mba'upe. Ñakirirĩ iporãve. Pe guerra. Pe guerra oipe'apa ñandehegui jajapose va'ekue entero. Katu peteĩchante ñañeha'ã va'erã. Upéicha iporãve. Pono ñañandu mba'eve. Hasy chéve pe che ra'y. Pe jagua g̃uaig̃ui imolestosaite. Oñarõ hatãvéi ko'ág̃a. Peteĩchante ñanemolesta. Ha mba'upéiko nderehejái omanóra'e upéicharõ. Ha ndéngo rejurúre chéve aipohãnouka hag̃ua kuri. Che ramo ahejánteva'erãmo'ã voi omano kuri. Ha pépe okirirĩ jey. Ñande la ñañeha'ãva ha ha'e la ndovy'áiva. Ñapytu'u ha'úramo. Pytũtama. Pe pyharekuéngo che akyhyje. Chéve katu che tranquilisa. Chéve chemongyhyje. Ha'eténgo ku ñande resãmo'ãva. Péro hesakã porãngo ápe. Che mbyry'ái gueteri. Ma'ãiko repena hese ha'émango ndéve kuri. Erahána ko kyha ótro hendápe mba'e. Jaime porã nio ápe. Jaraha ótro hendápe. Ndavy'ái che ama. Jaikémana ógape. Nachepytũséi ko'ápe. Aipotáma upe che memby. Hasy piko ndéve pende pyti'a ramo. Ndaipóri jajapova'erã. Mano oñeñandukáma. Ha ndaha'éiramo. Jajavýramo. Nderepytaséi piko rehecha lama. Che kane'õ che ama. Yvytumína. Péro sa'i. Ombopiro'ymíma ñandéve ápe. Ñande rova mba'éna ere. Ñane lómogui ko ñande peju. Kue. Ñande lómo upéicha. Jahecháta ningo oguerúpa mami ñandéve. Ndajaikuaái. Upeichaite. Ñañeñuã porãne ñande rupápe. Ndegustátapa ramo? Che romboñañuãta. Néi. Jaháma ipaharáre. Ñande año reíma. Ahaséma akévo. Oñarõ rei jeýma oipojágua guaimi hína. Mba'upéiko ñanerasẽta. Mba'upe. Omanóvarente ningo ñanerasẽ che papá. Toho mombyry pe mano. Aipotave rayo ho'a che akãre. La mano va'erãrõ. Ha nañamanói gueteri niko. Ñane ñoko ndajavy'ái. Ndovaléi jaime ñande año. Jaikove niko ijupe g̃uarã. Ojupe g̃uarãnte jaikove. Ha javy'a upéicha. Upéicha javy'a. Rehecháiko. Mba'épa? Amóva peteĩ estrella. Héẽ, haimete voi ndajahechái. Omimbi ha okañy jeýma. Ko'ág̃a ae ndajavy'ái Cándida. Ko'ág̃a ae che papa. Reñandúpa ag̃uiete. Ñane membýpepa. Nahániri. Mba'épa la eréva? Hi'ag̃uípa ohasa ndehegui la muerte ra'e? Nahániri. Oiméne ndahechakuaái mba'e. Jaha katu jake che ama. Ha nañasenamo'ãi piko. Ma'erãiko resenase. Ikatúma ñakirirĩ mba'e. Ndaiporivéima jajapo va'erã. Jajapo va'erã. Jaha ko'águi che papá. Ndovaléi ñande pytũ ko kyhápe. Naiporãi ñande pytũ kyhápe. Ñanderesarái la ñane lampiõgui hína. Ñande kyháguipa nañanderesaráiri avei hína. Opa mba'égui reíko ñanderesarái jaiko. Ha pe jagua g̃uaig̃uino kirirĩri. Oñarõta pyharekue entéro jeýma hína. Oñarõta pyharekue entéro. Péina ichupe pe mitã okue. Ah, jaha katu che ama. Jaha. Jaha che papá. Jaha japytu'u mba'e.